Don Jazzy don shut down everywhere. Write congratulations VDM. Then you write on the comment section, thank Don Jazzy, tag Don Jazzy to this video. Hey, Don Jazzy don shut down everywhere. It's Don Baba J. Hey, I no fit wait, make I stop this car before I do this video. Hey, I no fit wait, make I stop. Eh? Chineke me. Don Jazzy send Very Dark Man 100 meters. 100 meters wey Very Dark Man see, shout, "Don't play, I am playing." Na Don Jazzy na him send am. Eh? Don Baba J. Omo. Abeg, make una write, make una tag Don Jazzy for this video. Make una share this video. Make the video go viral. Make you know the way wey we dey thankful to am. No be everybody go fit do am. Na now una go know how many people want make school children get better education. Na now we go know whether na to carry the money go ball for club, una go carry am ball, or una go put am make children use am go school. You understand? The only thing wey we dey pray right now, because everything don dey, everything don dey. Very Dark Man don get everything wey he need to make this project work. The only thing wey we need now, the only thing wey we dey check now na make e no fail, or make people wey he wan work with no fail them. Make people wey he dey work with or people wey he go follow work, make dem no go spoil this work for am. Very Dark Man, the only thing wey you gats dey sure of na people wey you go put inside this work. Make sure anybody wey go follow you do this work na person wey dey as transparent as you are, because na him go be the only challenge wey you fit get now as e stands now, because every other thing don dey. When money dey, everything don dey. You understand? Now people don see you as transparent person, give you money, almost 200 meters. As at now, 175 million. You understand? And I know say on how Don Jazzy don open the way, more celebrities go come. They go wan show love now. They go wan pretend like say they love you, begin send money. Yes, even though na pretense, we go still collect am. We go collect am, make school children go better school, especially those ones wey go public school. You understand? I know as I take suffer the time wey be say they send me, you know say that time if you do WAEC finish, they go transfer you go one public school, make you take go school. I know the way wey e take be. You no fit go the public school because of the way wey they dey do that time for Aba. Every day na riot, every day na riot. You understand? Na him piam, my papa carry me go private school. You understand? So now wey be say Very Dark Man wan change the narrative of people seeing government school as place wey no dey work. Abeg, people wey you wan work with, make una no go fall our hand. Anybody wey bring money, collect am. Whether na your enemy or your friend, collect the money. School children, they need am. They need am. Yes. Instead of you to carry that money go ball for club, use am, share am into two, ball, still give school children. Very Dark Man, we believe in your dream and we are part of it 100%. You see this particular one, I support you. Papa J sef go wan put kwa, because na this kind thing him dey like. Na big, because of something like this, na him make some of us dey support am. You know, you understand? I know say no pastor, nobody wey no go support you for this one. Even people wey no like you, if they come out now say they no support you, then you know say those people no be just your enemy dem be, they be enemy of the children. You understand? So kudos to you, Very Dark Man. Kudos.